Ternyata Betara Siwa terkenal sidi mercapada. Makejang nak nawang. Yan luir kalistaayuan lan tata susilané cara yati di ilmu. Yapin makelo sing taén cingak. Betul, Bapak. Wah, ayo, sira. Cangé ngadak cangé. Cangé ngadak cangé. Ampura, ampura, Ratu Betara, titiang puniki sisian Ida Yati. Adi Déwi Uma, titiang masapan duang biang Adi Déwa. Beli, beli nuni kala nulung Déwa saking Siwa Loka. Ora saliwat, gitu lah. Pamungkin parilaksanané Déwané, suarané Déwané, nu kena ban beli mati. Tapi malih gelem. Aduh, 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 tapi beli suba karuan pesan tapi beli. Adi Déwa, Déwa, Déwa. Sudah. Doi Déwa bakal ngungkep wit déwék Déwa. I Déwa mula tuah Déwi Uma. Rabin melinang kelingkén. Yén kangge ngungkep. Mriki Déwa nampek yén anaké. Sebabé tiang uluk-uluk, sebabé tiang uluk-uluk. Uling Siwa Loka beli bakal kalih angané Déwané mungkin tadi Déwa cuh. Mriki, oh. Sampun, Mas. Mahal namanya, aduh, sih. Nggih, nggih. Tiang Betari kari lunga ngidang. Ida Yati kantun masesajan. Niki sisian, Ida Yati. Jadi kan ini umur tuh, ini mau kenal nih. Beli suba kangen nih, kayak itu. Menjadi nyén ragané. Titiang sisian, titiang Betari. Belang raga. Tuh, ada malu, tuh di kaliko. Ah, sing ada unduk. Sing ada unduk. Coba nih, dia uluk-uluk, ya, dia uluk-uluk, ini, ini, ya. Ané tawang kaliko, ada ini kaliko, pasti kau semua mau caling, kan? Jadi ya bisa itu ayu, nyelir itu. Aduh, Betara Siwa. Iya. Ayo, belah dulu, mana batu. Bola cucu. Ini ngaé, dia bohong-bohong di swarga. Di benang jenis kamera lu itu. Nah, aku dulu. Oh, iya, boleh. Adi, adi Déwi Uma anak ibu kai Déwi. Ngiring-ngiring centokan. Adi centokan. Tikna yang tresna. Oh, Ida Batara Siwa kaliput dening Semara, kena penyakit mata, penyakit mata keranjang. Oh, tuh, tuh, tuh. Wantian bali Dewa Batara Siwa. Nggih. Wantian bener ya, ya, teki. Si Kalika. Si Kalika. Ada sampun atur titiang wau. Niki Kalika. Boya niki yari. Eh, Kalika yakin punya. Eh, semua nawang aja si Kalika yang Batara Siwa. Ane ngonangan apa? Mangkin sira Dewi Uma sampun macem-macem di kanan durga. Mangkin palungguh Cokor Ratu yang antuk tunas titiang, Ratu meseh rupa mangkin matembakan di kanan kala ekek, kala ludra nacan anawane. Wantian bener ikanang saudara. Apan yeki Dewa Taruna ngatemu barasting kalawan Durga. Bantuning samangkana mangke sira Batara Siwa. Dewata kalawan Detya kan sing nyak adem. Yen suba Detya kalawan Detya kan nyak adem. Sing keto Paman Plang. Patuh kok Plang. Udah uli pidan pedagang gula. Nih, wijer uli pidan pedagang gula. Gula. Gula nah. Nah, itu ya Mataram. Rago ya Mataram. Mataram. Manusia dulu tanpa rambut. Pepatuh ya dua deh. Pepatuh saya caca. Punika durus pamargi mesti aku kok palungguh Cokor Ratu. Wah, yantuning samangkana mangke sira Batara Siwa pipraya murti. Turun, turun. Menadi kala. Turun. Kala turun. Kala eke. Kala eke. Kala eke. Yayatika juga pinarang kala ludra. Barang anu restu. Sebelah sini ya, Ratu. Itu dulu ngatur nih. Kelebihan Ratu. Sebelah sini. Silakan kita beli. Anu ngaraka di kanan kiri pada mana payu sabda. Swaksana. Tiang Betari. Enak-enak. Au, au, au.